enda ühtlasi võimalik toest nendel olas perspektiivi. Ja kuna ma ise olen siin Anila vallaga kes tehelt seotud, ma ei ole küll Anila. Et tegelikult, noh, muidugi, mis need vallad, kas ole selles mõttes professor, et see on väga, väga laia saastu või niimoodi. Käo keel on tegelikult Anilas päris haruldane liik. Et teda on vähe, ta kasvab rohkem vesistemas kohtades, et kui te tavalisel kuskil rannaniidul lähete, siis on praksid kindel või selle kandis kuskil metsas, et on hoopis rohekas käo keel. Aga rahvas on kutsunud mõlemaid neid tegelikult ööviibliteks, aga rahvas ei leidnud teinekord tolmukate asetuse järgi hindlaks. Et kumb liik on kumb. Nad välja näevad üpris sarnased siiski. Lammastele maitsevad väga hästi orhideed. Nii nagu ka sigadele tegelikult. No lammas sööb küll pealt ära, aga siga sööb täiesti kõik ära. Ja tegelikult, mida veel välja tuua, on siis tegelikult baltisõrmke. Või näiteks kaheleline käokeel ehk ööviiul. Et miks ta on nii-öelda tavalist hulgas? Tavalist hulgas on ta sellepärast, et Eesti... Rainer Kurbel ja MTÜ Käoraamatust. Siin taamal on üks pilt, mida te peate eriliseks. Mille poolest? See pilt on eriline selle poolest, et sellel pildil on kujutatud päris haruldane liik soohilakas ja tema arvukus on lihtsalt väga muljetavaldav. See on ka üle-euroopalises mõistes väga oluline. Eesti on küll väikene maa, aga meil on orhideesid näiteks Soomest ja mis on meist tükmad suurem ja ka Lätist rohkem. Piirkondlikus mõistes on Eesti väga orhideerikas. No murelikuks teeb see võib olla, et ikkagi päris mitmetel liikidel arvukused vähenevad ja selle põhiline põhjus on kasvukohtade kinni kasvamine. On ka teisi põhjuseid, näiteks metsigade rüüsted ja inimtegevused ehituste tagajärjed, aga põhiline on kasvukohtade kinni kasvamine. Kui tavaline inimene läheb metsa, siis ainus või ma arvan, et ainus orhidee, mida ta teab raudselt, on kuldking. Kui kaitstud või kui arvukas see kuldking Eestis on? Kuldkinga situatsioon Eestis võib öelda, et on väga hea. Kuldkinga leidub kõikides maakondades ja kasvukohti on kuldkingal sadades. Nii et üle-euroopalises mõistes on tegelikult Eesti üks kuldkinga rohkemaid riike üldse Euroopa Liidus. Või suvistel turgudel nii linnades kui ka mõnes maakohas kuldkingad letil lausa saadaval. Mammid on neid käinud korjamas, nad on... kenasti kokku köidetud. Kuidas te sellele vaatate? No sellele saab vaadata ainult ühte moodi, et kõik orhideed on kaitsealused liigid ja seda teha ei tohi. Toonitaks siin kohal, et lisaks kuldkingale on olnud müügis ka ööviiulit, ehk kaheleheist käokeelt, hallikäppa on kohatud, käoraamatud, selles mõttes mitte ainult kuldkinga, aga lõpetuseks jah, et kõik nad on kaitsealused liigid ja see on konkreetselt keelatud tegevus. Tööviiul lõhnab tugevamalt just õhtuti, mis teeb ta võib-olla romantilisemaks. Taim ja äkki olukord eluohtlik. No, kas või taolen juhtum, et otsis rabaärses me jälle männikus kõdu korre alljuure kasvukohta kevadel maikuuses. Ja hakkasin just ennast kodupoole sättima, kui järsku üks raks hakkas kostis vastu, vaatan, tõstan pilgu ülesse.
20 sammu pealt, vaatab karu vastu, toetades käppasid vastu längus mändi. Kui on orhidee aeg käes, siis ikkagi suurem osa nädalavahetusi ja paljud õhtud lähevad ikkagi nende peale. Hanila vald, miljoni orhidee vald. Me oleme jah seda arutanud, sest et juba meil üks orhidee jälle kaitsala 30 hektarine, seal hinnanguliselt on Ariku käoraamatut juba parimatel aastatel õitsemas võib-olla kuni võigemini või mitte öelda ka õitsemas, aga lihtsalt teda kasvab seal ka koos vegetatiivsega võib-olla 700 000 pluss muud liigid. Mis liigiga on tegu, mida tõesti maailmas rohkem kuskil enam ei ole? Puhtu sõrmkäpp ja ta on tõesti maailmas nüüd ühes kohas. Ja no, hinnata võiks ikkagi, et ta arvukus jääb tõenäoliselt kahekohaliste numbrite piiridesse ja alval aastal võib isegi õitseda ainult ühega näppudel eksemplare. Kui vaadata ligidalt pildi pealt ka meie kõige väiksema õiega orhideesine soovalk on ju Euroopa kõige väiksema õiega, siis need õied on väga ilused ja väga omapärased. On teile ka üllatuseks, et Hanila vald on niivõrd orhidee liikide rikas vald? Ma olen sellest enam vähem teadlik, aga niivisi konkreetselt numbreid ja fakte kuulates jälle sama. Täiesti uudseid asju kuulsin ka tänasel avamisel. Et... Milline on võib-olla mõni vapustav fakt, mis teile siit avakannest on meelde jäänud? No see käoraamatu näide oli, et 700 000 hinnatud ikkagi, vaat see mõõde minu teadmistes siiamaani puudus, et ja küll tavaline liik, aga et teda kus maalt ikka tõesti on palju või massiiliselt ja et pole nagu Euroopaski kellegil võibolla kõrvale panna, see oli tõsiselt huvitav kuulata. Olavi Vainu on nimi.